Amen. Amados hermanos, en los últimos días Beloved brethren, in the last days, hemos estado predicando de lo que Dios hace en nuestras vidas we have been preaching about what God does in our lives para darse a conocer en medio de su pueblo. to get, for us to be able to know Him. Dijimos que entramos en una serie llamada Procesos en el Desierto. We said that we started a series that is called the Processes in the Desert. Y dijimos que Dios es capaz de cambiarnos el nombre para bendecirnos. And we said that God is able to change our names to bless us. Después dijimos que Él nos mete en procesos para trabajar y fortalecer nuestra fe. Then we said that He puts us in the process to strengthen our faith. En otras ocasiones nos trabaja en los procesos en el desierto para darnos integridad. In other occasions, He puts us in the process of in the desert to work with our integrity. La semana pasada hablamos del proceso que forma nuestro carácter. And then last week we talked about the processes that form our character. Y en esta semana yo les voy a dejar a nuestra pastora And this week he's going to leave you with the pastora para que nos hable del proceso so that she can speak to us about the que Dios process quiere que nosotros conozcamos en esta semana. that God wants us to know about it in this week. Así que pastora, bendice al pueblo, Amen. déjese usar por el Señor. Te amo. Amen. Aleluya. So this week, what God put in my heart, en esta semana lo que Dios puso en mi corazón, is to talk to you about, hablarte de el proceso de la adoración genuina. It's going to be on the process of the genuine worship. A genuine worship. Hay procesos en el desierto que saca tu mejor adoración. There are processes in the desert that brings out your best worship. Now, ahora yo quise traerle el significado de adoración genuina. I wanted to bring you the meaning of a genuine worship. La adoración genuina, dice, implica rendir nuestra voluntad, emociones, pensamientos y acciones a Dios. Es un acto de amor y sumisión, expresando que deseamos vivir en obediencia a su voluntad. Adorar en verdad significa adorar conforme a la verdad de Dios, revelada en su palabra. La adoración genuina se alinea con el carácter y la voluntad de Dios. Genuine worship involves surrendering our will, our emotions, our thoughts, our actions to God. It is an act of love and submission, expressing that we desire to live in obedience to His will. To worship in truth means to worship according to God's truth revealed in His word. Genuine worship aligns with God's character and will. Mucha gente cuando oye la palabra adoración, many people when they hear the word worship, la asocian inmediatamente con música. They associate it quickly with music. Pero una adoración genuina, but a true genuine worship, es mucho más de lo que pensamos. It's much more than what we think. La adoración genuina tiene que ver con nuestro carácter. The genuine worship has to do with our character, con la voluntad que nosotros tenemos para agradarle a Dios, with the will of we wanting to please God. Es la manera en que tú te manejas entre el pueblo. It's the way that you manage yourself among the people. It's not just worship, no es solamente adoración de música. La adoración genuina puede ser una adoración de alabanza, de palabras lindas hacia el Señor. Genuine worship could be worship to God with beautiful words that you express to Him. Palabras como, Señor, yo te doy gracias por el ser viviente que tú eres. Father, I give you thanks for the being that you are. Padre, yo te doy gracias porque tú eres grandioso, tú eres amable, tú eres bondadoso. Father, I give you thanks because you are great, you are kind, you are pure, you know. Hay muchas maneras en expresar una alabanza al Señor. There's many ways to express a worship to God. So, Padre, yo vengo delante de tu presencia. Father, I come before your presence. Y yo te pido, Señor, que seas tú
ungiendo mis labios. I ask that you anoint my lips. I remove myself, me remuevo yo para que seas tú hablando a través de mí. I remove myself so you could speak through me, Lord. Yo quiero que tú tomes control sobre mí completamente. Remuevo mis emociones, remuevo mi voluntad y mis deseos. I remove my will, my desires, and my will. In the name of Jesus. En el nombre de Jesús. Amén, amén y amén. Hoy yo quiero hablarle de un personaje porque cuando tú eres una persona que adora genuinamente, I'm going to talk to you about a person because when you are a worshiper, a genuine worshiper, van a haber guerras espirituales. There will be spiritual warfare against you, en contra tuya. Cuando tú eres un adorador, when you are a worshiper, todo se va a levantar en contra tuya. Everything is going to rise up against you. Y hay un personaje que pasó un proceso en el desierto. There's a persona or a person who in the Bible went through a genuine worship inside the desert. He was in the desert. Él estaba en el desierto. Y este es el personaje de David. This is the person of David. David fue un hombre que vivió este proceso. David was a man who lived this process. Es el proceso de la guerra espiritual. It's the process of spiritual warfare. Lo podemos ver en la vida de David. David vivía en una constante guerra. David lived in a constant war. For those of you who know the story, para aquellos que conocen la historia de David, saben que David vivió una vida. Ahora, ustedes podrán decir, maybe you might say, sí, sí, pastora, pero eso fue una guerra física. And maybe you might be saying, yeah, but that was a physical war that he had. No. En realidad, si tú lo pones en lo espiritual, él siempre fue atacado espiritualmente. If you put it in the spiritual context, he was always attacked in the spiritual. We have to see this. Nosotros tenemos que ver, cuando nosotros leemos la Biblia, when we read the Bible, we have to bring it in this context. Nosotros lo tenemos que traer en este contexto. ¿Qué nos enseña la palabra de Dios cuando leemos las historias? What is the Word of God showing us when we read the Word? Y yo quiero llevarlos, and I'm going to take you to different wars that David had, diferentes batallas que los voy a llevar por diferentes batallas que David tuvo, para darle contraste para que entiendan a lo que quiero llegar. I'm going to go through different stories because I want to give you the contrast so that you can see what I'm talking about. En la historia de David, el rey Saúl, Dios le quita el reinado por desobediente. So we know that in the story of David, Saul, God took the kingdom away from him because he was disobedient, right? Y nunca se arrepintió. En vez de humillarse y pedir perdón, lo que entró fue soberbia y orgullo. Him, instead of repenting and come humbly before God and ask for forgiveness, he did not. He allowed pride to get inside of him, right? Así que Dios le dice con el profeta Samuel estas palabras. Therefore God tells him through the prophet Samuel these words. Y vamos al primera de Samuel 13:14. Let's go ahead and go to 1 Samuel 13:14. Que lee en esta manera. Did it read in this way? It doesn't want to go? Okay, I'll take it from here. Yo lo pongo aquí. Dale para atrás y vuelve y súbelo en el lado tuyo. Yo lo tengo acá. All right. Y dice en esta manera, mas ahora tu reino no será duradero. Jehová se ha buscado un varón conforme a su corazón, al cual Jehová ha designado para que sea príncipe sobre su pueblo, por cuanto tú no has guardado lo que Jehová te mandó. But now your kingdom shall not continue. The Lord has sought for himself a man after his own heart, and the Lord has commanded him to be commander over his people, because you have not kept what the Lord commanded you. Ese es el profeta Samuel diciéndole al rey Saúl. That's the prophet Samuel telling the king Saul what God had sent him to say, lo que Dios le había mandado a decir.
Ahora, David era un joven. David was a young person, and he was the 8th child of his family. Él era el 8º hijo de su familia. Y sabemos que él era el pastor de ovejas. He was the pastor's sheep. Right? Ahí era donde lo tenía su papá. He was the shepherd. Él era el que cuidaba las ovejas. He was the one who took care of the sheep. So he was always outcast from very young from his family. Él siempre fue excluido de su familia, porque sabemos que el que cuida ovejas tiene que pasar tiempo en el campo. We all know that for those who take care of sheep, you have to spend time in the field. You can't be at home. Tú no puedes estar en la casa. So él era como el excluido de la familia. So therefore he was like the excluded one from the family. So from a very young age, he was already in rejection. Ya desde muy temprano él era rechazado. Porque con tantos hermanos, ¿por qué no se podían dividir esa tarea? With so many brothers, why couldn't they divide that task? No, they didn't. They gave it to him, se lo dieron a él. Por la apariencia. Hay unas apariencias, it's because of appearance. There are some appearance que cuando la gente lo ve, tú dices, ay no, esta persona es esto. When you see people by their appearance, you say, oh, this person is this. So his father, lo que vio su papá en los otros fueron guerreros, hombres fuertes, hombres altos, hombres que podían guerrear. But what the father saw was his other children that were strong and healthy and tall and muscular and they looked like warriors. So él dividió el trabajo de acuerdo a lo que él vio. Pero el problema es lo que tú ves y lo que Dios ve. The problem is what we see and what God sees. There's a big difference. Ahora, lo interesante de esto es que desde niño David estaba en guerra por salvar a las ovejas. So, from a very young age, David was at war to save his sheep. Porque él tuvo que pelear con leones, él tuvo que pelear con osos. He had to fight with lions and bears to be able to save his sheep. Y aquí es donde vemos, and this is where we see that he was actually a warrior. Podemos ver que aquí él era un guerrero. Porque una persona que puede pelear con un león y con un oso, a person who can fight with a bear and a lion, is more of a warrior than a true warrior that only fights with people. Es un hombre que pelea con osos y leones, es más guerrero que aquel que pelea con hombres. Porque tú necesitas estrategias para ir a pelear con una bestia. You need strategies to be able to go fight with the beast. Pero cuando tú peleas con hombre a hombre, tú sabes lo que tú esperas porque tú eres hombre. When you fight man to man, you can fight a fair fight because you're a man as well and you know what strategies to use with a man. Pero cuando tú peleas con un oso y un león, tú no sabes qué estrategias usar. Porque ellos son animales, tú no eres un animal. When you fight with lions and bears, you're fighting with an animal, you're fighting with something that is contrary to who you are. So you don't know what the strategies to use. Ahora David supo la estrategia más grande y más poderosa que hay en esta tierra. David discovered the biggest and greatest strategy that you can ever find. Y era reguindarse del Dios todopoderoso, el que lo puede todo, que para él no hay nada imposible, que si tú clamas a él está contigo y él te da las estrategias y te ayuda. He went to the most powerful thing in this world, which is the God Almighty, the one who gives you the strategies, who gives you the way to do it, how to do it, and he gives you the power and the strength to go do it. Nosotros tenemos que aprender de David. Hay batallas que nosotros estamos luchando. There are battles. We have to learn from David. There are battles that we are struggling. But we don't run to God. Nosotros no corremos hacia Dios. Queremos solucionarlo por nuestra cuenta en vez de correr primero a Dios. We want to go ahead and have the solution first and then run to God. No, go to God first. Go get the solution. He has it already. Ve a Dios. Él tiene la solución. Está en sus manos. It's in his hands. We have to learn how to go to him. Tenemos que aprender a ir al Dios Todopoderoso. Algo que David aprendió en este campo de batalla, something that David learned in this battlefield, was to worship. Él aprendió a adorar.
Y él aprendió a adorar en una manera bien peculiar. He learned how to worship in a very peculiar way. Porque no solamente tocaba el arpa. He not only touched that instrument. No. David had poems. David tenía poemas en sus labios. Él tenía una adoración peculiar, una que mueve montañas, una que hace que Pablo y Sila fueron uno que estaban en la cárcel. Paul and Sila was in jail, and with their worships of their lips, the gates opened. Jail was open. They weren't looking for that. They were just worshiping God. Ellos solo lo que estaban era adorando a Dios. Ellos no estaban buscando ser liberados. Pero la adoración que ellos tenían adentro de unas palabras hermosas hacia Dios hizo que se rompieran las puertas. The worship that they had deep down inside of them made those doors open. And no solo se abrió para una oportunidad, para una vida que sea salva. It did not only open for them to escape, but rather to save a life that was there. Van a haber adoraciones que nosotros vamos a tener que nos van a abrir puertas para ir a salvar una vida. There's going to be a worship inside of us that we're going to be able to open doors and open that way so that we can go save a life. But we got to learn how to worship. Tenemos que aprender a adorar, pero adorar desde lo interior. We have to learn how to worship from the inside out. Por eso Dios en su palabra dice, that's why God in His word says, yo busco adoradores en espíritu y en verdad. I look for true worshipers in spirit and truth. Pero tenemos que ir a buscar la verdad en la palabra. We got to go seek the word, the truth in His word. En la soledad aprendemos a tener una intimidad con Dios. When we're alone, we learn how to have a deep relationship with God. Porque en la soledad tú no tienes más nadie con quien hablar. When you're alone, you have no one else to talk to. So tú aprendes a hablar con Dios. So you learn how to talk to God. Because that's all you have. So en realidad, si a nosotros se nos quita el trabajo, se nos quita la familia, se nos quita todo, ¿qué es lo que te queda? El único Dios verdadero. If you are stripped away from your job, from your house, from your kids, from your family, from everything, what else do you have left? You have God. Por eso es importante conocer a Dios. That's why it's important to get to know God. Y lo vas a conocer a través de su palabra. You're going to get to know Him through His word. Ahora, lo interesante que yo encontré en la palabra cuando estaba haciendo este estudio, the great thing about, or important thing that I found in the word is in 1 Samuel 16:18, en 1 de Samuel 16:18. Y dice, entonces uno de los criados respondió diciendo, he aquí yo he visto a un hijo de Isaí de Belén que sabe tocar y es valiente y vigoroso y hombre de guerra. Lo voy a repetir de nuevo. Y hombre de guerra, prudente en sus palabras y hermoso, y Jehová estaba con él. Y lo voy a repetir de nuevo. Y Jehová estaba con él. Then one of the servants answered and said, look, I have seen a son of Jesse, the Bethlehemite, who is skillful in playing, a mighty man of valor, a man of war. I'm going to say it again, a man of war, prudent in speech and handsome person, and the Lord is with him. And I'm going to say it again, and the Lord is with him. Cuando tú crees que nadie te ve, hay alguien siempre observando. When you think that there's nobody watching you, there's somebody always observing you. Como esta persona que era sirviente o criado de Saúl, de rey Saúl, this was a servant, King Saul's servant. Esto me deja dicho a mí, this tells me, o que esta persona vivía donde David estaba, o cuando tenía que ir a casa de Saúl con el rey, él tenía que pasar por ahí y él veía y observaba a David. This tells me that either he lived in the area where David lived, and every time he had to go to work or every time he had to go to serve King Saul, he would observe David. Ahora, tengo otra teoría. I have another theory. Puede ser que Dios le mostró a él lo que era David.
It could be that God showed him who David was. Porque sabemos que Dios le muestra a su gente lo que ya tú eres. We know that God shows people who you are. Y antes de que Dios te llame a su manada para servirle, before God calls you to serve him, tú vas a empezar a escuchar lo que ya tú eres. You're going to start to hear what you already are. El problema es, ¿tú lo crees? The problem is, are you going to believe it? Dios le avisa a sus hijos. Hay un hombre hablando de que él era un hombre guerrero, cuando lo que veían era un chamaquito que no servía para una guerra, que solo servía para pastor de ovejas. We're talking about a kid that everybody saw as a kid, and all they saw was a shepherd and not a man of warrior, not a warrior man. But this word says that somebody saw him as a warrior. Esto nos deja decir algo. Hay gente observándote y Dios le permite ver lo que ya tú eres. El problema es si tú lo crees. God will always show people who you are. You just got to believe that you are. So I found that interesting. Dios siempre va a usar a alguien para que te diga y te declaren de antemano lo que ya tú eres. God will always use someone to tell you and declare to you beforehand what you already are. Dios siempre tiene a alguien observándote y le muestra para que Dios te creó. God always has somebody observing you and showing them for what he created you for. Because you were created with a purpose. Todos fuimos creados con un propósito. Ahora, es interesante que después que David es ungido, it's interesting that after David is anointed, él se enfrenta con el gigante llamado Goliat. After he gets anointed, now he has to go face a giant called Goliath. ¿Cómo es que si ya él tenía guerra antes de ser ungido, he already was at war before being anointed, he had to fight bears and lions, él tenía que pelear con osos y leones, ahora tiene que pelear con un gigante porque lo ungieron. Now he has to fight a giant because they anointed him. Because when you're anointed, demons are going to rise up against you and they're going to want to cut off your head. Van a llegar demonios que van a querer cortarte la cabeza porque te ungieron, porque saben lo que tú portas, porque tú cargas luz y ellos son tinieblas. Y Dios te quiere usar. God, when he anoints you, you're going to have all hell rise up because you are light. And now you are shining in the midst of darkness. And darkness doesn't want you to shine, because he wants to turn you down. Él te quiere apagar. Pero David, I love David. I love his story. A mí me encanta la historia de David. Porque es que David tenía algo dentro de él que se asimilaba a Jesucristo. David has something inside of him that he was similar to Jesus Christ. He had character. Él tenía carácter. Él sabía a quién acudir. He knew who to go to. And believe it or not, cuando Jesucristo caminó aquí, when Jesus Christ came on earth, he acted like man. Él actuó como un hombre. Él no iba a hacer nada antes de ir al Padre primero. He would not do anything unless he went before the Father. He would always go before the Father and pray for hours, and then he would go do miracles and signs and wonders. Él iba primero delante del Padre y pasaba tiempo, horas con el Padre para después hacer los milagros y los prodigios que dice la palabra. David era igual. David is the same. He would always count with the Father's help. Él siempre contaba con la ayuda de Dios. La pregunta que les hago hoy, ¿ustedes cuentan con la ayuda de Dios? Are you counting with God's help? Because that's the way we need to walk. En Primera de Samuel 17:36, y yo no creo que yo haya puesto esa porque se las voy a leer. In 1 Samuel 17:36, I don't think I put it there. Oh, I did. Okay, so let's go with it.
Dice, fuese león, fuese oso, tu siervo lo mataba, y este filisteo incircunciso será como uno de ellos, porque ha provocado al ejército del Dios viviente. Your servant has killed both lions and bears, and this uncircumcised Philistine will be like one of them, seeing he has defied the armies of the living God. This was one of David's weapons. Esta era una arma de David. Que cuando él entraba a una guerra, when he would enter into a war, he would say, who has provoked the living God? ¿Quién ha provocado el Dios viviente? Ya tú, ahí mismito, ya le está exaltando al Señor. He is exalting God right there in that moment when he declared that. Let's go look at the next verse, 37. Look at what he says. Añadió David, Jehová me ha librado de las garras del león y de las garras del oso. Él también me librará de la mano de este filisteo. Y dijo Saúl a David, ve y Jehová está contigo. Moreover, David said, the Lord, you who delivered me from the paw of the lions and from the paw of the bears, he will deliver me from the hands of this Philistine. That was a powerful declaration of what God was going to do without him doing it. He didn't know if God was going to help him or not. But because God helped him with the bears and lions, he knew that he was going to be helped. Él sabía, cuando él dijo, él me librará de las garras, y ya él me había librado del oso y del león, ¿por qué no me va a librar a mí de este filisteo? ¿Quién se cree este que es? Who does this Philistine think he is? Y esa es la actitud que tenemos que tener para enfrentar la vida. That's the attitude that we have to face life. Que cuando te llegue una situación, when a situation comes to your life, that you have words in your mouth, que tú tengas palabra de vida, because the word of God is life. La palabra de Dios es vida. Actívala, activate it. So when you're going through something, declare the word. If you're going through sickness, I am healed because Jesus' stripes heals me. Yo soy sana por la sangre de Cristo, por los latigazos que le dieron en la cruz, for all the whiplash that he got and received in the cross of Calvary. I am healed in Jesus' name, en el nombre de Jesús. Si te llegó un problema de finanzas, Jehová es mi pastor y nada me faltará. If you're struggling with your finances, the Lord is my shepherd and I will lack nothing. Dios es el dueño del oro y la plata. God is the owner of silver and gold. I will lack nothing. A mí no me faltará nada. Así es que se guerrea y tú vas a ganar la batalla. Él le cortó la cabeza a Goliat. He cut off Goliath's head. Why? Because he believed who was with him. Él le creyó al que estaba con él. Tú tienes que creer quién está contigo. You gotta believe who is with you. Tú tienes que declarar lo que Él va a hacer por ti, aunque tú no lo veas. You have to declare what He's going to do for you, even if you don't see it. You don't need to see it, you declare it. No lo tienes que ver, tú lo declaras. Tráelo a la existencia, bring it to existence. Aunque Él haga o no haga. Porque les puedo traer a los tres amigos en la historia de Daniel. I can bring you whether God does or does not do, you declare. Because I'm going to bring you the three friends of Daniel. Cuando los metieron a ellos en el coso ese de, ¿cómo se llama eso? En el horno del fuego. In the furnace of fire. Ellos dijeron, aunque Jehová me libre o no me libre de esta, yo no me doblaré ante Baal. They said, even if God saves me or not saves me from this fiery furnace, I would not bow down to no Baal. And that's the attitude that we have to have. Esa es la actitud que nosotros tenemos que tener. Tenemos que creerle a Dios. Es tiempo de tumbar los Goliath que hay en tu vida. It's time to cut the head of Goliath that is in your life. But we have to believe. Tenemos que creer.
Vamos para el siguiente, vamos para el 17:45. Después dice, entonces dijo David al filisteo, tú vienes a mí con espada, con lanza, con jabalina, mas yo vengo a ti en el nombre de Jehová de los ejércitos, el Dios de los escuadrones de Israel, a quien tú has provocado. Then David said to the Philistine, you come to me with a sword and a spear and a javelin, but I come to you in the name of the Lord of hosts, the God of army of Israel, whom you have defied. Desde que entró a la guerra, ever since he walked into war, he's already declaring the mighty God. Él está declarando el Dios todopoderoso. 46, Jehová te ha entregado hoy en mi mano, yo te venceré, te cortaré la cabeza y daré hoy los cuerpos de los filisteos a las aves del cielo y a las bestias de la tierra, y toda la tierra sabrá que hay un Dios en Israel. This day the Lord will deliver you into my hands, and I will strike you, and I take your head from you, and this day I will give the carcasses of the camp of the Philistines to the birds of the air and the wild beasts of the earth, that all earth may know that there is a God in Israel. Poderoso, powerful. That is the way we need to talk. Esa es la manera en que nosotros tenemos que batallar. Hay guerras. There are wars that we're battling in our house. Solo estamos batallando guerra. Ahora les voy a aclarar algo. Let me clarify something. I gotta clarify this. Hay guerras que son provocadas por la unción. There are wars that are provoked by the anointing that you have. Pero hay guerras que son provocadas por el pecado. There are wars that are provoked by sin. There's two types of wars. And we see it in the story of David. When David sinned, because he wasn't a perfect man, sabemos que Dios no era un hombre perfecto. Sabemos que David pecó y pecó en grande. And David sinned in a big way. Él fue adúltero y fue asesino. He was an adulterer and an assassin. He committed both. Pero hay algo peculiar de David, but there's something very particular about David. Y es que él se arrepintió. He would repent, but he had a genuine repentance. Not the repentance that we see today. No. Él tenía un arrepentimiento genuino. Uno donde él iba donde el Padre, él se rasgaba, se tiraba ceniza y hacía los rituales que se hacían en aquel tiempo, pero él se arrepentía en espíritu y en verdad. When he would go before the Father, he would go do the rituals. They would rip off their clothes, they would throw the ashes over them, but he would repent, and he would repent genuinely in spirit and truth. And he would never commit the sin twice. He would learn from his mistakes the first time around. Él aprendía de sus errores la primera vez. Él pecaba una sola vez. He sinned only one time. The same sin. He can commit other sins, but it was only once because he would learn from his mistakes. Él pecaba una vez porque él aprendía de sus errores. Él no cometía el mismo pecado dos veces. He would not commit the sin twice. La pregunta para meditar en ella, the question that we ask to us to meditate, do we do the same? Or do we continue to sin and sin and sin and fall into the same trap? Seguimos pecando y seguimos cayendo en el mismo hoyo. Vamos a meditar en eso. Take that and meditate in it. David no solo tenía guerras por pecado, vamos a ir aquí, por pecado, because of sin. David ended up with war in his house. David tenía guerra en su casa. En su casa se levantaron guerras contra el primogénito. There was a war with his firstborn, que violó a su hermana Tamar, su media hermana Tamar. He went and raped his half sister Tamar. That was one of the first wars that David had to deal with. Esa fue una de las primeras guerras que David tuvo que enfrentar después que pecó con Betsabé. After he sinned with Betsabé and did what he did, se le levantó esa guerra. And that's a spiritual war. Y eso es una guerra espiritual. Because now we're talking about our kids. Ahora estamos hablando de nuestros hijos.
Cuando las cosas comienzan a suceder en la casa y empieza con los hijos, a atacar los hijos, es un ataque personal a ti. When the kids start rising up and things start happening to your kids, that's a personal attack to you. Because what you're called for, you're going to get weak. Porque para lo que eres llamado te vas a empezar a debilitar. ¿Por qué? Porque ahora son mis hijos. Because now it's my children. You're attacking my kids. But another thing that's very peculiar about David, otra cosa que fue bien peculiar con David, es que él siempre aceptó las consecuencias de su pecado. David always accepted the consequences of his sin. He knew that he was going to get the consequence because there was another prophet called Nathanael or Nathan that told him what was going to happen. There was a prophet who went and told him what was going to happen. God warned him. He says, you will lose your firstborn of the kid that was conceived in sin. That one you're going to lose. And then your other kids will rise up against you. And what you did in secret, your children are going to do it in front of everybody. Lo que tú hiciste en secreto, te lo van a hacer en tu propia casa a plena luz, dice la palabra. Vas a perder a tu el hijo de pecado. Y se va a levantar cosas dentro de tu casa. Dios se lo advirtió. God warned him. He knew what was coming. Él sabía lo que venía. Pero lo peculiar de David es que él aceptaba las consecuencias de su acto. The peculiar thing about David is that he would accept the consequences of his sin. Ahora, el problema aquí cuando Amón, que es el primogénito, the problem here is that when Amón, which is the firstborn, rapes his half-sister, viola a su media hermana, en vez de David actuar como él actuaba con los de afuera, David, instead of acting the way he would act with the outsiders, él le perdonó el pecado que había cometido su hijo. He forgave the sin that his son had committed. But he did it because he was guilty, because he had guilt inside of him. Él lo hizo porque él sentía la vergüenza de lo que él había hecho. Él se sentía culpable de lo que había pasado. Pero por eso, entonces otra guerra entró. Because of that, another war came. Tamar's brother, which is Absalom, now we have his third kid, Absalom, mata al primogénito. Absalom kills the firstborn because that was his sister. Porque esa era la verdadera hermana de él. That was his real sister from mother and father. So he kills his half-brother, the firstborn. Él mata al medio hermano por haberle hecho lo que le hizo a su hermana. So now tenemos a David bregando con todas estas situaciones que se le levantan todo al mismo tiempo dentro de tu hogar. Porque yo te cuento esto. There's things that are rising up in David's house that is just rising up because of the sin that he committed. And why do I tell you this? Te lo digo porque nosotros también pasamos por situaciones en nuestros hogares con nuestros hijos. Because we also go through things with our children in our house. And we need to learn how to battle. We need to learn how to declare. We need to learn how to go before the Father and ask for forgiveness. Tenemos que aprender a ir delante del Padre, pedir perdón, decirle, guíame, Señor, para yo poder guiar mi casa. Ayúdame, mi Señor y Salvador, porque el único que me puede ayudar en esta situación eres tú, Señor. Oh, Padre, y tú comienzas a adorarle en espíritu y en verdad, con un corazón puro y verdadero. You gotta, in your house, you gotta start worshiping with truth, with realness, with saying, God, you are the God Almighty. I asked for you to help me, Lord. The way David would fight in the outsiders, you gotta fight inside. De la misma manera que David peleaba afuera, tenía que pelear adentro. Pero ese concepto como que él no lo puso junto. That concept, he didn't attach it. Que como peleaba él afuera, the way he would fight outside and always put God before him and always declare, he didn't do that at home. Él no lo hizo en su casa. Él no hizo la misma actitud que él tenía afuera con los demás, no lo tenía. Y muchos de nosotros cometemos ese error. And many of us, we commit that error. We have a lot of worship and a lot of war and a lot of prayer for the outsiders who come attack us. Tenemos mucha adoración y mucha oración para los que nos vienen a atacar de afuera. Pero cuando se trata de la casa se nos olvida.
But when it comes to our house, we forget. ¿Por qué? Porque como es nuestro hogar, lo queremos hacer a nuestra manera. Because it's our house, we want to do it our way. We want to fix our kids' problems our way. Queremos arreglarle los problemas a nuestros hijos de nuestra manera. No. Tenemos que correr al Padre. We have to run to the Father. We have to learn how to fight the wars within the way we fight with the outsiders. Tenemos que aprender a pelear las guerras de adentro de la casa como las peleamos para afuera. David comienza a huir. David starts to flee. Porque ahora tiene uno que lo persigue. Now he has somebody who is persecuting him. Tenemos al rey Saúl por envidia y celos. Because he was jealous. And he had envy against David. Because he knew that he was the anointed one now. Él sabía que David era el ungido. So ahora David tiene que correr por su vida. Ahora David no solamente tiene problemas con los pueblos vecinos. He not only has problems with the people that surround him in the area. Now he has a persecutor, which is the King Saul. Ahora él tiene un perseguidor que es el rey Saúl. ¿Por qué les cuento esto? Why do I tell you this story? Porque nosotros también se nos van a levantar aquellos que nos celan, que tienen envidia. Y van a comenzar a murmurar de nosotros. Van a comenzar a tratar de dañar nuestro testimonio. Why do I tell you this? Because there are going to be people that's going to rise up against you because of what you carry. And they're going to go ahead and have envy. They're going to be jealous. They're going to murmur about you. Pero les cuento esto porque les voy a enseñar lo que Saúl hizo. I tell you this because I'm going to teach you the way David handled this, de la manera en que David, en la manera en que David manejó esto. David nunca tocó a Saúl y él tenía todo el derecho de hacerlo. David never touched Saul, but he had all the right to do it because he was the anointed one. Él era el ungido. Y en aquel tiempo, cuando a ti te ungían rey, si todavía quedaba el otro rey quedaba muerto. Y la familia entera. We all know that when you were anointed and there was still the other king, that other king got killed with all his family. Because there can only be one king to reign. Un solo rey podía reinar. Pero David nunca, but David never touched his enemy. Nunca tocó a su enemigo. ¿Por qué? Porque lo puso en las manos de Dios. He put it in God's hands. He never touched Saul. Él nunca tocó a Saúl. Pero sí, él siempre tenía palabras lindas para Saúl. He always had nice words for Saul. And that's how we have to be with our enemies. Así tenemos que ser nosotros con nuestros enemigos. No podemos ir a pelear como ellos pelean. We can't go fight with our enemies the way they fight. With the same envy and jealousy. Con el misma envidia y celos. No. Nosotros tenemos que orar por ellos. Nosotros tenemos que hablarle como si nada hubiera pasado. We have to pray for them. We have to talk to them as if nothing ever happened. Because así era que actuaba David. Así era que actuaba David. That was the way David would act with Saul. He would talk to him as if nothing ever happened. Y esa es una actitud correcta. Porque la guerra no es contra carne ni sangre. Because our war is not with flesh and blood. Nuestra guerra es con los huestes de maldad. It's with the spiritual hosts that are against us. Que están en contra de nosotros. Hay que aprender ese concepto. No estamos peleando con la persona. We're not fighting with the person. Por eso les quise traer todas estas guerras. Porque aunque era en aquel tiempo era una guerra cara a cara. That's why I brought you all these wars that David had. Because even though that he was doing it man to man, nosotros tenemos guerra, pero es espiritual. But we have wars that are spiritual. And we need to learn how to fight. Tenemos que aprender a pelear para atrás. En medio de todas las guerras, in the midst of all the wars that David had, David tuvo guerra con los pueblos vecinos. David had wars with all the other towns that were around him. With the Philistines, with the Amalekites.
before I enter into this point, antes de yo entrar en este punto, it just dawned on me, y te lo voy a traer. Me cayó la rema y se las voy a dar. David tuvo una pelea. David had a war with the Amalekites, con los amalecitas. Porque los amalecitas le habían quitado, le habían robado su familia, sus pertenencias y todas sus cosas. Aún los guerreros, toda la familia y las pertenencias de los guerreros de él. David had a war with the Amalekites because they stole from him his wives. They stole the families of all his men that fought with him. Nosotros tenemos guerra porque el enemigo siempre quiere robarte a tus hijos, te quiere robar las finanzas, te quiere robar las cosas. Y si nosotros no aprendemos a ir delante del Señor para ir a aprender a pelear esa guerra, nos vamos a quedar sin nada. If we don't learn how to fight the war the way David did, because lo primero que hizo David fue consultar a Jehová. The first thing that David did to go conquer back his wife and all his things. And it's interesting because now you have, el pueblo te culpa por lo que pasó. You have the whole town blaming you for what happened. So now you feel bad because they're following you. Ellos te están siguiendo a ti. They believe in the God that you believe in. Ellos creen en el Dios que tú crees. Y ellos te siguen porque saben que Dios está contigo. And they follow you because they know that God is with you. Pero cuando tú eres robado algo que es apreciado y amado como tu familia, tu esposa, tu esposo, tus hijos, when they take away from you your family, your kids, your husband, your belongings, that hurts. Eso duele. Y tú vas a tener un pueblo entero en contra tuya. You're going to have an entire town against you. But the first thing that came out of David's mouth, lo primero que salió de la boca de David, lo primero que dice la palabra en 1 de Samuel 30, en 1 Samuel 30, the word says that David said, mas David se fortaleció en Jehová su Dios. And that translated in English is, David said that he had strength from God. He ended up with strength. Cuando Dios le da esa fuerza, when God gives him the strength, he goes before God and he says, I need to know if I can go after them and go get my stuff back. Él va y le pregunta al Señor, yo me puedo ir detrás de los amalecitas, los voy a alcanzar. Y Dios le dijo, sí, ve, yo estoy contigo. And God said, yes, go, I am with you. Y él fue y peleó. And he went and he fought with the men, and they went and they recuperated everything that belonged to them. ¿Cuántos de nosotros, el enemigo no ha querido quitarnos cosas que todavía las tiene y nosotros no las hemos ido a pelear? We need to go fight the things that the enemy, the devil, took from us, but we're still sitting here waiting for a miracle when we need to go fight it. Nosotros tenemos que ir a pelear eso. El diablo a ti te quita cosas y tú te quedas down. The devil takes things away from you and you stay still. You don't do nothing. Esa no es la manera en que nosotros debemos actuar. Si el diablo te roba a ti la finanza, vete peleala. Si el diablo a ti te roba a tus hijos, vete pelealos. Pero pelealos de rodillas. If the enemy takes away your finances, go fight it. And if he takes away your kids, go fight it. But you got to fight it in your knees. And you got to declare with everything you got. And tenemos que declarar con todo lo que tenemos. Pero eso es orar sin cesar. That is to pray without ceasing. That's the way you fight your kids back. It's giving knees, fasting, praying, asking God until you see a breakthrough. Tenemos que ayunar, orar y pedirle a Dios hasta que veamos el rompimiento. Porque hay rompimiento para nosotros. Los hijos de Dios tenemos que aprender a guerrear. Tenemos que aprender a entrar en lo espiritual. We got to learn how to enter into the spiritual. We have to learn how to warfare. Pero en medio de todas estas guerras, in the midst of all these, I'm now going to go back to the point that I was going to go to earlier. Ahora voy a entrar en el punto que iba a entrar antes. En medio de toda esta guerra, ¿tú sabes algo que David hizo? In the midst of all these wars and everything, you know what David did? Él fue a buscar el arca de Jehová. He went to get the ark of Jehovah.
¿Tú sabes lo que es la representación del arca? The representation of the ark is the presence of God. Es la presencia de Dios. Por eso era que David era tan victorioso. That's why David was always victorious. Porque él no hacía nada que no cargara la presencia de Dios. He did nothing without the presence of God. The only time he did not take the presence was when he sinned. La única vez que él no cargó la presencia cuando pecó. Pero mientras tanto, mientras él estaba ocupado en las cosas de Dios, él siempre cargaba presencia. And when he would take care of God's things, he would carry the presence of God. Pero cuando se descuidó, porque fue un descuido, but when he slipped, and he, no sé cómo se dice descuidó, pero when he slipped and he forgot about God for a moment, and he decided that he was going to stay home and not go to war, cuando él decidió quedarse en casa y no irse a la guerra, ahí fue donde él resbaló y cayó. That is when he slipped and fell. See, because si Dios a ti te llamó, if God called you, and he called you to go do his things, and él te llamó para hacer su obra, esté pendiente de la obra de él. Pay attention to what he asked you and called you to do. Porque si te metes en lo que no te llamó, puede ser que tú también resbales y caigas. If you start doing things that he did not call you to do, you can also slip and fall. Tenemos que tener cuidado con eso. We have to be careful with that. Pero David buscó presencia de Dios y lo metió en el mismo pueblo, en medio de Jerusalén. He went and found the presence of God and he put it right in the middle of the people in Jerusalem. ¿Por qué? Porque él quería que todo el mundo adorara a Dios. He wanted to teach. Él quería enseñarle a todo el mundo a adorar a Dios. He wanted to teach people what he knew how to do, which was worship God. Because when you turn to God and you show other people to turn to God, the presence of God will cover all of us. La presencia de Dios nos cubrirá a todos cuando nosotros aprendemos a buscar la presencia y enseñarle a otros buscar la presencia. Ahí es donde Jehová de los ejércitos baja con todos sus ángeles y no hay diablo que se te pare al frente. That is when God, when you have the presence and you teach somebody teach somebody how to get the presence the way you know how to get the presence, there is no devil in hell that can stand in front of you. Because it's in unity. When two or more gathered in his name, there he is. Donde hay dos o más en su nombre, él está ahí. Como poderoso gigante. Dios te da la fuerza. God gives you the strength para pelear con cualquier gigante. He gives you the strength to fight with any giant. Él te da la fuerza para pelear con los leones. He gives you the strength to fight with the lions. Él te da la fuerza para pelear con los osos. He gives you the strength to fight with bears. Contra cualquier envidia, celo, contra los pueblos vecinos que quieran pelear por posición de reino. He will teach you how to fight with lions, with bears, with any envy or jealousy, or with any people that want to come and fight for position of kingdom. Contra la guerra que se levantan en tu casa. He gives you the strength to fight the wars that rises up in your house. Because that's the God that we serve. Ese es el Dios que nosotros le servimos. Y voy a concluir con esto. I'm going to conclude with this. Dios quiere que tú seas el David de este tiempo. God wants us to be the David of this time. Tenemos que aprender a pelear, no solamente en oración. God wants to teach us how to not only fight in prayer. Él quiere que nos metamos más a profundo con Él. He wants us to go deeper with him. Lo que mueve montañas en realidad, what moves mountains in reality, es la presencia que tú cargas. Is the presence that you carry. When we go before the presence and we spend hours in his presence, and that's on a daily basis. Cuando nosotros vamos delante de la presencia del Señor y pasamos tiempo, horas en la presencia del Señor, sin distracciones, without distractions. Dios te da a ti unas fuerzas
God will give you strength que tú no vas a saber ni de dónde salieron. You will never know where it came from. Porque son fuerzas que tú no la explicas, no tiene explicación. There is strength that there's no explanation. Y te va a dar una paz, and He's going to give you a peace that surpasses all understanding, que sobrepasa todo entendimiento. Él te da la herramienta. He will give you the tools. Él te da la salida. He will always give you the way out. Es presencia lo que Dios quiere. Dios vino y trajo a Jesucristo aquí en la tierra. God brought Jesus Christ here on earth for Him to die, para Él morir, porque Él quiere una relación contigo. Él quería restaurar la relación. He wanted to restore the relationship between man and Him. Y es a través de esa relación, and it's through that relationship, que vamos a lograr, that we're going to be able to achieve la victoria. The victory that we're looking for. La victoria que cada uno de ustedes espera. The victory that each and every one of you are waiting for. Whether it's the victory of a sickness, whether it's the victory of a child that still is out there and is lost and needs to come back to Christ, whether it's finances, it don't matter. Call the giant, call the bear, call the lion, whatever you want to call it. Llama el oso, el león o lo que sea, cualquiera que sea tu gigante o tu problema o tu situación, llámelo como quieras. De batalla cargando la presencia de Dios. We fight it by carrying the presence of God. There's nothing like the presence of God. Lo que cargaba Pablo y Sila era la presencia de Dios en ellos. Por esa adoración que salía desde sus entrañas. Paul and Silas, what they carried was the presence of God because of that genuine worship that was inside of them. Es ese amor que tú le tienes a Dios, ese respeto, esa reverencia. It's that love, that reverence that you have towards God. That's a genuine worship. Las palabras que tú declaras, the words that you declare is important, son importantes. Hay que exaltar a Dios en todo momento. We have to exalt God in all times. David in his worst moments, David en sus peores momentos, él siempre tenía un poema o una alabanza hacia Dios. In his worst moments, he always had a poem or the best worship to God. Porque no porque tú estés pasando una situación no significa que Dios te dejó. Just because you're going through a big situation doesn't mean that God left you. He's there. Él está ahí. Pero Él está buscando tu mejor adoración. He's looking for your best worship. Y a veces te permite estar en el desierto. And sometimes He allows you to be in the desert because Él quiere tu mejor adoración. He wants the best worship that you have. And that's what we have to learn. We have to learn how to have that worship. Tenemos que aprender a tener esa adoración. Pero una adoración que sale del alma. A worship that comes from the heart. And I'm going to give you one last testimony. And it's in the Bible. Un testimonio más. El rey Josafat, King Josaphat. I think it's 2 Chronicles 20 o 2 Crónicas 20. When he went to war, cuando él fue a la guerra, él entró con todo su ejército. He entered with his entire army. Pero él entró adorando. Él entró cantando. Él entró alabando a Dios. They entered in war, but they entered in worship. They entered worshiping God. They entered with songs and hymns. They worshiped Him. Y ellos no tuvieron que levantar ni un solo dedo en esa pelea. They didn't have to lift up not one finger in that fight. Porque esa alabanza, esa alabanza genuina, that genuine worship, what it provoked, lo que provocó, fue que ellos se confundieran, is that they got confused.
y se empezaron a pelear el uno al otro y se mataron entre ellos. And they got so confused that they started killing each other. Porque eso es lo que hace una verdadera adoración. That is what true worship does. It moves mountains, mueve montañas, mueve cosas a favor tuya. It moves things in your favor. So I exalt you today. Yo te exalto hoy. Vamos a aprender de David. Let's learn from David. Y vamos a adorar en espíritu y en verdad. Let's go ahead and worship in spirit and truth. Quiero que inclinen su rostro. I want you guys to bow your heads and I want to pray for you. Padre, vengo delante de tu presencia. God, I come before your presence. And I come praying for your people. Yo vengo orando por tu pueblo, Señor. Para que seas tú, Señor, enseñándoles, mi Dios, lo poderoso que es adorar en espíritu y en verdad, God, that you show them and teach them how powerful it is to worship in spirit and truth. Que ellos se lleven esta palabra, Señor, y la atesoren y mediten en ella de día y de noche. That they take this word and they treasure it and they meditate it day and night. Para que esa palabra coja vida dentro de ellos. So that this word takes life inside of them. Y ellos puedan, Señor, and they can be able to, Lord, pelear la buena batalla. So that they can fight the good fight. I ask this in Jesus' name. Lo pido en el nombre de Jesús.